Te āhua nei kua tō te rā ki runga ake i te Tari Māori o Te Reo Tātaki. Tōna 30 tūranga mahi ka kore hāhā. Nō te ata nei ngā kaimahi i whakamōhiotia ai ki te whakaritenga hou e riro ai mā ngā pakihi hanga hōtaka te nuinga o ngā hōtaka Māori me ngā hōtaka iwi moutere a Te Reo Tātaki e pīkau. Kei a Orini Tipene-Leach ngā whakamārama. Orini. Scotty, e te iwi, a, kia mōhio mai koutou, he toki nui, he kōrero nui, he kaupapa nui i taka ki runga, a, i te, i te tari Māori moutere hoki o Te Reo Tātaki i tēnei ata, kāre kore kua rongo koutou. A, hoi anō, a, ko te karere me kī, te hōtaka anake ka kawea e Te Reo Tātaki i tēnei wā, Ā, kia mōhio mai anō hoki koutou, ko ngā hōtaka katoa o tēnei tari, ā, he mea tautoko ā-pūtea, ā, e Te Māngai Pāho rāua ko Irirangi Te Motu. I tēnei ata tonu i rere atu a Te Ūpoko i ngā take matū o te reo tātaki a Jeff Latch, ā, ki Te Whanganui-ā-Tara ki te whakamōhio atu ki aua umanga e rua rā ā rātou hiahia. Ā, hei tā te pūrongo a Irena Smith, kua eke te take nei ki te tēpu, ā, hei kai mā te hunga tōrangapū. He whakatau nā te kāwanatanga i āki, e ai ki te māngai pāpāho mō Reipa. It's a sad day for both the Māori and Pasifika departments at TVNZ. They've had a long history of being within TVNZ. I think they should stay there. Hei tāna, he tohu tēnei e whai ana a Te Reo Tātaki i ngā hiahia a te kāwanatanga kia aronui rātou ki te mahi moni. We expect TVNZ to operate as a commercial entity and to think very carefully about how they can provide best value for the taxpayers and for the public. The decisions they make as to how to do that are of course entirely for them. Our, our greater interest is in the quality and relevancy of the content they're providing. I hui tahi ngā māngai o Te Reo Tātaki me Te Māngai Pāho i te ata nei. Hei tā te Tumu Whakarae a John Bashara, ko te mea nui kei te pūmau tonu a Te Reo Tātaki ki ngā hōtaka Māori, engari koinei pea te ara hei whakapakari i aua hōtaka. E mena he painga anō rā o roto i tēnei kaupapa, ko tērā kua tae mai ki au, arā, e kore e ū koe, ko Te Karere, otirā, te tāngata Pasifika, tae atu ki marae me ērā kaupapa koroa e pāhotia ana i roto i te hongore, hongore tuatahi. He maha tonu ngā āwangawanga a te Minita Māori. E aroha atu ana ki ngā kaimahi e noho nei i raro i te, i te, i te kapua o te kore mōhio, kei reira tonu te āwangawanga. Ka mutu, I te mea kua, kua, kua mōhio tonu te motu ki te āhuatanga o ēnei kaupapa, ai rānei kua āhua rerekē tana whakatakoto a ngā tau kei mua i te araro mēnā he rōpū hou ka tau ki roto i ngā, ko, ko rātou te hunga kawe i te kaupapa o marae, o te aha rānei. Is it going to cost more to make the programmes, therefore will we get less bang for our buck? Those are the kinds of things that questions need to be answered because we don't have those answers yet. He nui ngā pātai e iri tonu ana, ko te tūmanako ka tika te whakahaere a Te Reo Tātaki i tēnei hiahia a rātou, kia noho pakari hoki ngā hōtaka hei mātakitaki mā te motu whānui. Irina Smith, Te Karere. Nō reira, Orini, i kōrero a Te Ururoa Flavell mō ngā kaimahi. Ngā kaimahi o Marae, Waka Huia, Tangata Pasifika me Fresh, koirā ngā kaimahi me kī e noho papa ana ki tēnei whakaritenga hou nei. Pēhea rātou? I kōrero koe ki ētahi o rātou i te rā nei? Āe, i kōrero au ki wētahi o ngā pou me kī o tō tāua tari e Scotty, kia Tini Molyneux rāua ko Stephen Stellan, koia te kaiwhakahaere o te hōtaka moutere o ngā iwi moutere o Tangata Pasifika. Kāre he kōrero i tua atu e Scotty, kei te mamae, kei te rongo rātou katoa, tātou katoa i te mamae o tēnei whakatau ohorere me kī, ā, Te, te mea i puta i tēnei ata, ngā kōrero i puta i roto i te tari ki a mātou i tēnei ata, he mea ohorere, kāre tētahi, ā, o mātou i paku rongo, ā, i paku mōhio rānei ka puta tēnei kōrero i ngā kaiwhakahaere. Nō reira, āe, i te taha, ā, ki tērā āhuatanga kare ā-roto mamae, ko te riri, ā, i tēnei wā tonu kai te tau tonu ngā kōrero ki waenganui i a mātou mō te āhua kāre i te tino mārama, ā, i tēnei wā ka ahu pēhea te tari me kī. Koirā te, te, te tino ā, wāhanga āmaimai e kōrerotia ana, te pōkaku me kī, kāre i te tino mōhiotia ka pēhea te 30 kaimahi i roto i taua tari ā te mutunga o tēnei tau, mēnā rānei me tīmata rātou ki te rapu i, i wētahi atu mahi. Tika tāu, kōtore wherarei katoa te nuinga, te katoa o ngā kaimahi i te ata nei i te, te wā i puta mai ai tēnei kōrero e pā ana ki te toki e iri nei ki runga ake i ētahi o tātou. Me kī pēnei au, Ōrini, Ko te Tari Māori nei, mō neke atu i te 30 tau tēnei tari e kawe ana i ngā kaupapa pāpāho a te iwi Māori, ngā hōtaka pēnei i tēnei te karere nei, marae, ngā hōtaka pēnei i te waka huia, koirā ngā tūpuna, ngā whainga o te ao pāpāho Māori. I āianei, kei te tukuna wēnei tūpuna o tātou Me kī ki te rua kōiwi, nē rā? Koirā e Scotty, ā, me te mōhio anō i kōrero au ki a Kevin Kenrick, ā, i mua tata nei e pā ana ki tēnei huarahi hou e, e āta tirohia ana, e āta whāia ana, kaua me kī, kaua au e kī e, e āta, ā, e āta whai ana i te mea kua taka te toki, ā, engari ko te hiahia, ko tā rātou hiahia he titiro ki ngā pukapuka, ki te, ki te taha ki ngā nama, kāre i te āta whakaaro ki te tangata, koira te āhua o ēnei kōrero kua puta ohorere mai, ā, me te aha, kāre i te tino mōhio, ā, ko wai ngā whare hanga hōtaka, ā, o waho rā, ā, ka mau ki ēnei hōtaka kua tata ki te 30 tau e, e whakaaturia ana ki runga i te reo tātaki i ngā hongere a te reo tātaki, te hongere tuatahi, tuarua, ā, me wērā atu e Scotty. Nō reira, ā, he wā matangurunguru tēnei i waenganui i, i te Tari Māori, i te Tari o ngā Moana, ā, ngā take Moana-nui-a-Kiwa me kī i roto o te reo tātaki, Scotty. Wā pōhangahanga marika e hoa me kī pēnei ko te tari kei te tukuna ki te rua kōiwi ko te tūmanako kia ora tonu ngā hōtaka waka huia tangata Pasifika marae me fresh kia ora tonu wērā hōtaka engari Orini he aha te pānga o tēnei whakatau i te rā nei ki a Whakaata Māori he pānga? Ā, kāre au i te tino mōhio mena he pānga, engari e tino kitea ana he hononga i waenganui i ngā, i ngā whakatau kua puta, kua, kua tīmata mai, ā, i ngā kaiwhakahaere matua o ngā umanga e rua me kī, ā, kua rongo tātou i roto i ngā hāora e 24 kua huri, kua kitea, ā, tērā āhua, ā, me kī, tērā āhua ririhau i te ao Whakaata Māori. Kaua i Whakaata Māori, engari i te ao whakaata Māori. Nō nanahi tonu nei i rīhaina ai te ūpoko o ngā take kawe kōrero o Whakaata Māori a Julian Wilcox. I kōrero au ki te toihau o Whakaata Māori ki a Paora Maxwell mō te āputa nui ka mahue i te wehenga o te kanohi o taua umanga rā. Ka pouri mātou mō tēnei wā, engari ko te kōrero, ko te whakataukī mō tēnei āhuatanga, mate atu he tētēkura, ara mai rā he tētēkura. Ko te tino kaupapa o Whakaata Māori he nui ake i te tangata kotahi. Ehara taku toa he toa takitahi, he toa takitini kē. Kai te pērā a Whakaata Māori. Hei whakakapi e Scotty, kua rongo mātou kua whakaae a Julian Wilcox kia kawe i te tūranga hei kaiwhakahaere i ngā take whakawhitiwhiti kōrero i Te Rūnanga o Ngāi Tahu. He tīmatanga o ngā momo kauneke ka kitea i te ao whakaata a te Māori e Scotty. He ao hurihuri tēnei ao e hoa, he ao hurihuri. E mihi atu ana ki a koe Orini i te pai o ēnā whakamārama, tēnā rā koe.